Semavumba. Simbizi wa Semavumba. Semavumba ni inde? Sokuru wanje. Nivyo? Sokuruza. Nivyo? Yego. Anaja muryango iwanyu nkabaza rosagariza. Jewe ndimana. N'agatazirana. Uko Imana ku isokuru gushika vyo kwindwi. Gahere namubonye. Ndagera ku gisokuru cindwi. Gahere ubu yasigaye yitwa Mukubito nawe nyine. Mukubito. Ni byiza muze muramenyesha amakuru. Yego. Abarundi bumve yuko ubu tugeze mu bihe by'ibikorwa. Yego. Aya variété Victoria ni 5 hectares nazo nyene. Turafise na hectares zibiri z'ibiraya z'ibitunguru. Niho hari n'ubworozi bw'impene, intama, ingurube. Nka nk'umutayi usanga ari amahera bahembye mutima muri konseri imwe gusa. None mutayi wumva atakoresheje mutima nyine. Yego. Abarinzi baronka amafaranga menshi gose muze, ni ukuri kw'Imana. Bagiye baradushi. Yego. Acha turi byabona twayishikiye. Nawe wifuza yuko ejo hirya y'ejo ugenderwa na nyine icyubahiro umukuru w'igihugu. Bisaba ukore nka mutima. Narakunda kubona cyane bimwe by'abazee bajya bavye ba kera, ibintu by'abantu bakuze bya papa, abantu bafise imirimo bigira, ariko ubu nzibona president de la République, bro, de la République aje mu murima wawe. Ikintu ca mbere no kwanza no kwicisha bugufi kwanza, ro kwicisha bugufi kwanza. Rero ikintu kiduha icizere kugwaruka kuba jene yuko twe natwe iterambere ryacu abategetsi bararibona kandi baragifuza biza kudutera imbere. Nabasani bangahe uzi bavuye ruguru atamugambe numwe turabona kandi abazi bavuye ruguru bafise n'amatongo ruguru. Ni benshi cyane bagomba bavyara nkawe. Bagomba bagira iki? Gaje ndarima. Oyi urarima kandi wararongoye kandi ndarima. Kandi uranarima. Urarima imyumbati. Warayibonye. Amafaranga bakoresheje ngaha mutima mu kurima nayo amafaranga umusano yinza muri konseri imwe. Ndakubaza ikibazo kimwe. Kubera n'abasani bama bidoga ngo muziki nturiha. Mutima urigera wumva yidoga. Mutima yakuduga gutari mu vyunguka. Ikigwa biguhaye. Eske kwe. Ikigwa nuko twese inyuma y'umuziki twarondera ibintu dukora. Kandi hariyo byinshi cyane birimo amahera. Ndimo twidoga ngo urumva ngo amahera hari, ngumva ngo nta noti irahari. Noti irahari mu bindi bintu byinshi kandi amafaranga hari mu muziki gusa. Hari izindi issues z'indafere zirenze zirimo inoti ibaze nko ngaha, sivyo? Ah, Borumani ni mbari, ni kure cyane. Naona kari mu gahinga. Mugabe wa Enoji ni hafi. Ariko ari mu gahinga. Ko ni wabo ni muhira? Bahita. Ni mu Kayanza. Uvuka bari bwabona umukuru w'igihugu nkoyo. Oya nta na rimwe. Urinzwe n'umunyabujumbura uwize, sivyo? Umuntu afise licence atakijya kugora leta. Avuga uti jewe uno munsi nanje ngoma mpambane muri cya kibazo cy'ubushomeri cy'abantu baba babuze ubuzi ndabubahe. Muri ya mbono yiwe y'amafaranga ahibururi ngaha. Aha ni inka. Aha hari ahantu harisha inka. Inka gusa abatariko barabibona neza ni inshinge. Urabona yuko inshinge yazitransformye mwisi ndimwa. Yego. Namye ndabaza mugenza nje Fredy Nzeyimana asanzwe avuka mu Ijenda. Ndamubaza ati wewe iwanyu murarima ibiraya. Ati nk'umuntu afise miliyoni 6 atanguye kurima yimbuye yo kwinjiza nkanga, yambwiye ati ni muri miliyoni 50. Ai. Rero nimba ashoye kufata si miliyoni burya si show imwe. Ni imwe canke zibiri navuga ku star. Fate ku star ari moyen. Nyanicyubahiro umukuru w'igihugu arashitse. Cyubahiro umukuru w'igihugu arashitse. Aje gushikira société si ya Kanuvera. Karamutsa abarongozi ba société si ya Kanuvera uko mubibona yabwiye ko ari umujama we aragushikanye kabisa. Ugena abanyagisagara basigaye arabari. Abanyagisagara mwe nababwira mwavyumvise. Hose hari ishinge uko mubibona. Nese ishinge nyene no urarikora. Ikure. Ahakoze imashini nyinshi. Uko mubibona kuma nyine icyo yaravuga ati ko ari umujama w'abajene, murabona neza yuko yaje gushigikira umunyagisagara yaduze aza kurima. Murabona nyene icubahiro aje gushika, aje gushigikira kugira ngo yazavuga yuko ari umujama w'abajene. Muravyibonera, murabona neza, murabibona. Mukuru w'igihugu cyacu Burundi we naduhimirije ati nyabuna ati duhindure dutunge n'inka nziza, gufasha kwimbura. Wasanga afise inka ibiraya zitandatu ugasanga zikamwa amaritiro 6 nyene, mugabo usanga umuntu afise inka imwe ugasanga ikamwa amaritiro 20 kubera atunga imwe nziza. Kera kubera wasanga umuntu atunze nyinshi mugabo atakamaze umariye, wasanga nigiye gutamase ugasangirira kwegamira ibiti, ariko ubu hari inka nziza kubera bamaze kutahura akamaro korora inka imwe kandi ikaba nziza. Ibyo ni ibiraya zikamwa irito 6, ubu inka imwe ikamwa amaritiro 20. Aha ryari ishinge ikiraya kihavuye. Komera amashi mbesho amakuru w'igihugu no kuri kw'Imana. Murabona neza yuko aho dusoroma ataga amasigara cyicaro nyine cyubahiro. Ababwira ati amafaranga arahari, nawe wifuza yuko ejo tsenge ejo ugenderwa na nyine cyubahiro mukuru w'igihugu. Dushimira rero bisaba ukore nka mutima. Raba bino bintu, raba ingene bibereye kugira ngo umufuko w'amafaranga ari gukura amaboko mu raba bino vyiza, ntimumwumvire ishari ahubwo bibatera ingoga byo gukora. Nimurabe nyene cyubahiro umukuru w'igihugu aza mu murima w'umujene. Urabona ko cyacivugo 1 miliyoni, urabona yuko bikunda, urabona yuko bishoboka. Kandi uyu ni umwaka w'umunyamwete, umwaka w'umunyamwete. Uzogira umwete rero nta kibuza atabukura mu cibo. Kenshi abakene bo mu gisagara twara dutunzwe raba cyane cyane ngo wasanga ari gufungira iwani gusa. Raba ingene bibereye ijisho, raba ingene bibereye igomwe. Iyo ukoze bishoboka, iyo ukoze atakibuza umuntu washa kuko ufungura ukaronka amafaranga. Kandi biramuca mubona ugiye gusaba nk'ingurane muri banki, murazi ko hariho banki y'abajene, banki ifasha abajene BJ, murazi payeje ifasha urwaruka. Iyo ugiye ukabaka amafaranga, hari ugenda ngo je mfise umugambi uyu n'uyu, bakamukubita miliyoni 100, agaca afata za miliyoni 100 akaguramwo imodoka, akubakamwo inzu, akarya neza, akanywa neza, harya ziheze murabibona bataye kumwishuza ngo mbega nzoriha gute. Ariko birabeye ijisho uyatoye hama ukayakoresha ya nyungu ugenda bibereye ijisho kuzozikuremo mu nyuma ya nzu uzoheza uyironke. Aba n'abari muri societe ya Kanovera amafaranga uba wasanga rero ugwaruka rwamaze kuhabona, rwamaze gutahura imifuko bamaze kwimbura. Iyo umuntu agakora agakora yuko bishoboka. Murabona neza rero dushimire umujama wacu ugwaruka ko ari ibintu bisa neza cyane. Aha rero ndi kumwe na Landry Promoter. Abari ngaha Landry, tuyage gato. Meze neza. Ni best kabisa. Ni cyaye cigwa ibi bintu biguhaye kubana n'icubahiro agendeye mutima jewe ibi ni rya mbere mbonye. Mbonye umukuru w'igihugu cy'u Burundi agendeye umujene. Naramunda kubona cyane bimwe by'abazee bajya bavye ba kera, ibintu by'abantu bakuze bya papa, abantu bafise imirimo bigira, ariko ubu nzibona president de la République, bro, de la République aje mu murima wawe. Ikintu cya mbere no kwanza ngo kwicisha bugufi kwanza, ro kwicisha bugufi kwanza. Rero ikintu kiduha icyizere kugwaruka ku bajene yuko twe natwe iterambere ryacu abategetsi bararibona kandi bararyifuza biza kudutera imbere. Nimba muze yaje ngaha nuko abashaka kumusapotinga mutima. Kuba president yaje ngaha ni kubw'ikimenyane cyangwa ni kubw'ibikorwa? Wapi, ni kubw'ibikorwa, bro. Mutima Libre ndeza avuye muri comedy. Yavuye muri comedy. Mutima yavuye muri comedy arabandanya gushika aja mu murimi n'ubworozi. None ntabyo kimenyane n'abantu ngene hangana, bro. Hariho rero ikintu mfatira gato no micro gato nongereze volume. Nk'ubu ni mubifata neza mukerekana, kandi mubanza mufate n'irishinge mukerekana ubwa mbere ryari ishinge ryari hariho ibihavuye bizoca biboneka ko rwagwaruka rwo mu gisagara, rwagwaruka rwo mu gihugu hagati badashobora yuko iyo ukuye amaboko mu muzu eka amafaranga ahari. Twegere imbere, urabona yuko twegere imbere gato ubu abandi usanga barira. Urabona yuko abakomoka mu muzu bagakora akomoka ndavugira kuri micro yawe nabo baririmba. Hama rero na Nilanda hariho byamaze guhinduka. Urabona ko nyine icubahiro aje gushikira umujene uri muri entertainment, sivyo? Kandi ubu musigaye muririmbira ama miliyoni menshi. Dushimira hari abaririmbyi amabidoga ngo entertainment nta kiriyo, kumbe ugasanga ni kubera amafaranga baronka bayahereza kwa guloni mu mashisha no muki mu biyoga no mize byavuga baba wowe nubazi mikro ndayikwihereye. Oya umviriza, kubera andibaza urabona yuko ibi bintu nicigwa, aha turi wahabonye hariho dabo ibirometero bingana turi hano bitatu. Mbe urabizi ko Mutima ari umunyabujumbura? Kandi birashoboka je ndabizi. Uribuka hariya mu Kanyosha nabasani bangahe uzi bavuye ruguru atamugambe numwe turabona, kandi arabazi bavuye ruguru bafise n'amatongo ruguru ni benshi cyane bagomba bavyara nkawe, bagomba bagira iki ugagenda rima urarima kandi wararongoye kandi ndarima kandi uranarima urarima imyumbati warayibonye ari uvuga muzehe muzehe azokwishikira mujengoni tuduke ko mubibona ego iki ni ikintu kidasanzwe. Iki ni ikintu kidasanzwe kuba nyine icubahiro umukuru w'igihugu ari mu murima nkuko Landry Promoter yarabivuze. Ubona ko president asigaye ashigikira egarandi yari Mutima no mukoro turazikoresha zose mikro zose turazipambanira zose. Mfise ikibazo ndakikubaza nawe gifise urakimbaza. Urabona ntangorane mwene wacu abasani influence jewe narabonye ibiciro byanyu mu makonseri. Nabajije amafaranga bakoresheje ngaha usanga amafaranga yo muri konseri imwe. Ariko mu kwimbura sasa mukwimbura weraba amafaranga bakoresheje ngaha Mutima mukurima nayo amafaranga umusano yiza muri konseri imwe sasa mu kwimbura yego Wimona mamiri je ndibaza ni yavyivuye ko muri ari tutomufunga bro uze avahe nabaguhera kamera guhera ari none ndakubaza shikari yefu none ndakubaza ikibazo kimwe kuba kwe n'abasani bama bidoga ngo muziki nturiha Mutima urigera wumva yidoga Mutima yakuduga gutari mu vyunguka none habura iki ndobwiye none habura iki n'abandi basani nabone bakore nka Mutima amaya Mutima yakoresheje yego mukurima namahera umusani yinjiza muri show imwe okay urabuze show imwe ino niyo noti yarimijemo mukwimbura sasa je ngoma ndakuje ko rero wewe rino show imwe hembwa ngahe oya sino yavuira mwana ama miliyoni menshi oya yavuge ama miliyoni menshi hamwe yoza ino ini vyandagata nk'ikivi akarima nk'ibigori yego ebana mukwimbura yo kwimbura nk'umuri aridi none habura iki habura esprit d'équipe habura nk'ibinyeni shobora ariko arakora wewe usanzwe uri manager wa Rinoji rindira wenda kujako usanzwe uri manager wa Rinoji nta kuntu mwoheba amafaranga y'ukwezi kumwe mu marira kwa Guroni muri bahita gute? Yahise akazina keza. Rega mvura kubwira. Ya ville kazi yo muri Amerika bayita gute y'aba boss? Bayita gute? Bayita gute ya boro kwa Burundi? Kwa Malibu. Okay. Na kuntu woheba amezi 2 ya Malibu mugakora nka mutima. No mutima gukora gute mu gihe urabona yuko nyine ikibaye kadutera intege. Ne muze kadutera intege, muze adutera intege. None gatera intege mutima. Nawe uri mu baronka amafaranga menshi mu masho. Mutima ari amafaranga yashoye yajanye. Nivyo vyiza rero. So mpamvu turi ngaho kugira twerekane. None ikigwa biguhaye. Eske kwe. Ikigwa nuko twese inyuma y'umuziki twarondera ibintu dukora. Kandi hariyo byinshi cyane birimo amahera. Ndimo twidoga ngo urumva ngo nta mahera hari, ngo urumva ngo nta noti irahari. Noti iri mu bindi bintu byinshi kandi amafaranga ntari mu muziki gusa. Hari izindi issue z'indafere zirenze zirimo inoti ibaze nko ngaha, sivyo? Boromani ni mbari, ni kure cyane. Urabona ko ari mu gahinga. Mugabe wa Enoji ni hafi. Ariko ari mu gahinga. Ko ni wabo ni muhira? Bahita. Ni mu Kayanza. Aduga gusa agiye kuramutsa mama. Ni mu Kayanza aho bita. Ni mu Kayanza aho bita mu Gitaramuka. Mu Gitaramuka. Ku musigiti, Gitaramuka ya kabiri. Ku musigiti. Mbe manager, mbe moni ya frere wararima. Moni ya frere arima ari mu muceri. Hari ya majari mu Nyabunyegeri. Ari mu muceri but. Nani moni ya frere? Ari mu muceri mu Nyabunyegeri. Uri si? No murimi. Okay. Niyaza kugura parcelle narindi. Yaguze parcelle cyangwa itongo? Apa yaguze itongo kandi gwiwe. Itongo gwiwe. Apana iryo atije. None. Iwe. None. Baririmbye nabone bararima. Eske itongo yarimye mone ya frere. Riri ku rwego nyine ishobora mu kwigeza kurigendera. Cyane ni beje ni content gusa. Ni intambwe. Cyo bita intambwe. Hamari Inoji. Inoji hawe Inoji ari mu bworozi. Yorora iki? Amafi. Sha. Barabazaga he. Byari hafi. Iyo cumura amafi. Yorora amafi. Yorora amafi yorora he? Rino amafi. Muzinda neje niwe yaragiye kura. Sha. Oya umuntu yorora amafi ni cyabera kunda ni comedian uzanya Aide Fonse. Oya mubazarega ni Aide Fonse. Kugira umaririze no. Nta yorora amafi yorora he? Brazangari. Okay. Arafise abantu 300 ba. Murabo? Kwanza bari umutima kwanza yahaye akazi. 300 personnes nababajije. Plus de 300 personnes bariko barakorera ngaha. Abo bose umutima yahaye akazi hari barafise n'abana. Manuka epfo ntuzibira umusaza wewe. Abwiye ko umusaza niyaje kugendera mutima. Abantu bose umutima yahaye akazi. Abo bose na mutima yahaye akazi. Namaze guha akazi bangahe? Amara mutima yimishije ngana amara show imwe. Iyi ni show imwe. Abandi bamarira muri Malibu. Abandi bajana mu kabare muze nukuri kw'Imana. Mutima kuri agashimwe. Yahoranywa musara agacanywa champagne. Yego. Mutima yakoze byinshi kabisa. Yakoze byinshi. Bagashaka tubesha ngo ntibiriha ngo n'amafaranga birimo kandi imiteye babayifise. Umutahe turawuvukana. Nukuri kw'Imana. Umutahe niwe wenyine. Kabisa. Urazora amahera ugugwa uzoca umenya yuko ari wo mutahe wawe. Ubu wewe ugugwa ngaha umenye umutahe ufise. Kabisa nivyo. Nka nk'umutahe usanga ari amahera bahembye mutima muri concert imwe gusa. None umutahe wumva atakoresheje mutima nyine. Yego. Kandi abarinzi baronka amafaranga menshi gose muze nukuri kw'Imana. Camubabwira bagiye baradushi. Yego. Asha turi byabona twayishikiye. Twe tuyibyabona. Murabona entertainment ibyikora. Kandi murabona nk'ubu yayarose no mwaka uzazoronka nkaya nyene. Kabisa. Ni nk'irobini bw'umivamo amahera. Isi nico ituma isi no mutahe ukomeye cyane Imana yaduhaye. Yego. Ariko nayo naho tuzosoma muri iyo ngizi. Hanyuma turafise ahangano. Hari ibiraya variete Victoria 5 hectares nazo nyene. Turafise na hectares 2 z'ibiraya z'ibitunguru. Niho hari n'ubworozi bw'impene, intama, ingurube. Aho bandanya musoroma. Nta mezi bandanya musoroma. Nta mezi abiri ahera jewe ntavukishije impene 5. Simpene nini ubuntu kuja gusoma. Oya je suma bike. Ufashe nk'impene ugaca kubita muri frigo. Ni amezi 3. Guma wewe upupura gusa. Aha naho abazamu baharaye nyene kugira ngo bacungere. Naho bacungere. Uyu mugambi rero bisaba inguvu nyinshi, bisaba kwihangana cyane kuko murazi ikirere kirahindagurika. Uburimye no kwihangana. Iciza no kubuza uti naho umwaka ntaronka umwaka uzanzoronka. Nico gikomeye ku burimyi. Cyane. Jewe kugira ngo uburimyi buramye harateye igihe mvuga nti ndabihevye. Yego. Hanyuma mu nyuma asanga umurimyi ni nk'umuvyeyi. Bene wacu. Reka. Inzira ni bamujanye umusaza. Bene wacu. Aya ni amateka ni histoire, sivyo? Ku bantu bankurikirana ni byinshi muri ko muriga nukuri. Abantu bose mubona ngaha bahari ngaha ku bwa mutima ni umukomedien. Narababwiye yuko intwaro ya leta mvye leta nkozi ni intwaro ya créer ama opportunité ku buryo umuntu ashobora kuronka umutahi mu ngabire, hama iyo ngabire akayibyaza ivyunguka. Nibi rero mubona, murabona iri sinzi hari abantu abantu 371 bariko barakora hariya. Aba n'abantu bose bari ngaha ku bwa mutima, abantu 371 371 personnes no bari ngaha. Ayo n'amateka, iyo ni histoire, muzovyandika mu bitabo. Meze neza araje. Meze fresh sana. Bivuka bari bwabona umukuru w'igihugu nkoye. Oya nta na rimwe. Nta na gatoya kabisa. Nyene icubahiro yubahwe. Brans. Okay, urikura kuri igihugu n'abazo kugendera. Jewe. No kurima, no korora. Byose no gukora ibikorwa umujene wese ategerezwa gukora. Ugwaruka bimutwara mu iterambere. Umunwa wose uronke? Asha ico ufungura. Umufuko wose uronke iki? Inoti. Urazi ngaha ibururi ahabona ngaha kugira umuntu aronke amafaranga nyene byari bigoye. Mugabo raba muri comedy amafaranga ingene ababona ngaha raba inoti bagiye gukura inoti zivuye muri comedy d'abord ivyunguka zivuye muki comedy zivuye muri comedy amafaranga avuye kigira kabi abo bose nabahawe akazi abubona nga abantu barenga 300 pe 300 personnes ucuraba amatoni na umufuko nawe uzojamwo isi ya Kanovera igira societe y'isi ya Kanovera irimwo abandi bajene benshi nayaze n'umuntu n'umujene umwe yize muri iza igitega ambwira yuko afise back mu vy'uburimi n'ubworozi niwe reka arakora ngaha mugenga muri kahise waruzi neza yuko abizi ivyo bagomba kugenda kugora leta. Fatira microphone reka ndagufatire. Uri kurabona ibintu mwene ivyo ubona gute imbona kazoza juste muri ya vision n'icyo umukuru w'igihugu urinzi ubona umunyabujumbura wize sivyo umuntu afise licence atakijya kugora leta avuga uti jewe uno munsi nanje ngoma mpambane muri cya kibazo cy'ubushomeri cy'abantu babuze ubuzi ndabubahe muri ya mbono yiwe y'amafaranga ahibururi ngaha aha ni inka aha hari ahantu harisha inka gusa abatariko barabibona neza ni inshinge zimwe ingizi ngaha mugabo urabona yuko inshinge yazitransformye mu isi ndimwa sivyo yego. Ikindi naco twongereye ko abariko baradukurikirana bavyumve mutima ntiyari umushomeri bantu b'Imana yari umukadre afise biro yarafise biro muri Itrapak mugabo yarabihagaritse avuga ati reka jewe nje gusatira uravyumva urabona neza yuko ari ibintu byiza no gutegwa iteka na nyine icyo umukuru w'igihugu navyo ni ibintu byo kwishimira. Ni byo kwishimira kuri buri mujene wese. Nagira iki kintu ndagisinyare bantu b'Imana nimba mutariko murabona irihimiriza canke imbono kazoza turiko turinjira ni ryambere bibayeho aho umujene amatoni ariko arimbugwa ngaha na matoni arenga 50 cugwiza rero cugwiza na cakiro cibiraya yo kiriko kwisoko wumva ayo mahera mutima isuka imwe amezi atatu muvyumve bantu b'Imana muvyumve. Muvyumve kandi ubu n'umujene atari umushomeri, yarafise n'akazi, ari n'umukadra, akavuga ati jujya mushahara ku kwezi ujya ntuzombumba. So ubu rero reka rero tugire ubu rero nyine cyubahiro agomba aho impanuro je niko novyita. Semaji, andi kumwe na Semaji. Semaji gute? Namahoro cyane Simbizi wa Semavumba. Yego. Yo ndabonye ibintu by'imboneka rimwe. Kuvuba hari bwabone kuva ubaho. Wari bwabone umukuru w'igihugu agendera umujene nkuko mu murima. Oya nimboneka rimwe, ni ibintu vyiza cyane. Ni n'ibintu byo gushima kuko urabona ko mutima afise i hegitare 5. Afise hegitare 5 ngaha novuga ariko ararima. Ahejeje kuronka novuga itoni 56 yashoboye kwegeranya, novuga byumvikana yuko ari ibintu bishemeye, ni ibintu vyiza cyane. Kandi urabona yuko umukuru w'igihugu cacu nyene cyo Evariste Ndayishimiye yamatera intege ugwaruka mu kurushigikira no kumurusanga ku kivi. Urabona yuko witwa Mutima afise hectare 5 ngaha, arafise hectare 6 mu mugongo manga, afise umugambi wo gutera amabungo, arafise imigambi yo korora intama n'impene imwaro. Biraboneka ko uno musore ariko arakora cyane. Mutima arakomediye, urabona ko yaje aherekejwe n'abavyeyi biwe n'umukenyezi wiwe n'abana biwe. Ni ibintu rero vyiza byo gukenguruka, ni intambwe ikomeye. Je rero nk'umuvugizi wiwe hano muri isi ya Kanovera nkaba shimishijwe n'intambwe Mutima agezeko mu kiringo c'imyaka 3. Mbere twaba dufise umugambi wo kurima par irrigation mochi. Nabonye ibitabo ko ari byinshi, ariko natoye umuti hama mu mifuko. Hama ikindi naco ngiye kubaza, wenda zikubaye muri entertainment imyaka myinshi, kuri entertainment imyaka myinshi, ama revenu aba artiste bagira imyaka myinshi, est-ce que genre umutahe yakoresheje ubavuye muri ya comedy nyene abantu bama bavuga ati nutugenegene nyene n'ibintu ataco bimaze? Murakoze cyane. Ngira uri kugihe nyene cubahiro yatanguye kwigisha yuko umunwa umufuko uronka ico ubika, umunwa nawe uronka ico ufungura. Ivyo yaratumye abantu benshi bagira intumbero yo gukora kuko abitahuye. Urabona yuko namye ndabaza mugenzanje Fredy Nzeyimana asanzwe avuka mu Ijenda, ndamubaza ati wewe iwanyu murarima ibiraya? Ati nk'umuntu afise miliyoni 6 atanguye kurima yimbuye yo kwinjiza nkanga, yambwiye ati ni muri miliyoni 50. Rero nimba ashoye gufata si miliyoni burya si show imwe, ni imwe canke zibiri navuga ku star, fate ku star ari moyen nka show zibiri, 3 millions 3 millions. Yego, uca wumva yuko rero ibintu vyiza. Reka twende twumvirize iganiro c'umukuru w'igihugu. Yego, ari kumwe na Mutima. Hama turagaruka nta ngorane. Merci beaucoup. So tugomba twumvirize ikiganiro n'umukuru w'igihugu na nyene cubahiro, hama ibisigaye turaza kubandanya. Yego. Semavumba. Simbizi wa Semavumba. Semavumba ni sokuru wanje. Nivyo? Sokuruza. Nivyo? Yego. Anaja muryango iwanyu nkabaza rosagariza. Jewe ndimana n'agatazirana. Uko imana kusokuru gushika vyo kwindwi. Gahere namubonye. Ndagera ku gisokuru cindwi. Gahere ubu yasigaye yitwa Mukubito nawe nyine. Mukubito. Ni byiza muze muramenyesha amakuru. Yego. Abarundi bumve yuko tugeze mu bihe by'ibikorwa. Yego.